Атеориеи апрактикеи неицны хымш ҿҳәарас иаҭаны имҩаԥысуеит планла иарбоу акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа. Абаталион ҿыц аиҿкаара, ахсаалақәа реиқәыршәара уҳәа ирацәоуп аҽазыҟаҵарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Есышьыжь Аԥсны арратә комиссариат аҿы аруаа еизганы рҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатә реилдыркаауеит. Афицерцәа роума, асолдаҭцәа роума рхыԥхьаӡара еиқәыршәаны, рыбжьар, рыфатә, рыжәтә, рымаҭәа зҳәаз еиԥш, абаталион ҿыц аиқәыршәара абыржә ҳаҿуп. Аиҳабыра ҿыц абаталион аҟны иалхуп. Уажәтәи иахьатәи абаталион аизгара иаҳа иҿыцу баталиону, ҿыцны ихәыцу баталионуп, ари ақалақь азыҳәан иҟаҳҵоит, аӷа иҿагылаша. Абри ҿыц иҟаҳҵо асистема, баталион система, уи, урысшәа уҳәозар, батальон территориальной обороны хаз-хазы ишаны иҟалоит. Диверсионный группак алалозар, иахьырԥылатәу аҭыԥқәа дҳарбоит. Уаҵәы абас иаҳа, аурыс иҳәан еиԥш, практический занятиақәа ҳамоуп уаҵәы. Ишырҳәо еиԥш, аҭынчра уҭахызар, аибашьра узыҟаҵазароуп. Ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа Аԥсны арратә мчқәа рырӷәӷәара хықәкыс ирымоуп. Аҟәа ақалақь ахадараҿы иаԥҵоу Аҟәатәи аҭыԥантәи аштаб аҿы ашьыжь имҩаԥысит Аԥсны атәылахьчара министрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Аҟәатәи аҭыԥантәи аштаб хықәкыс иамоуп Аԥсны арратә мчрақәеи дареи русеицура аҳәаақәҵара, акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәа аиӷьтәразы. Акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аруаагьы. Седьмая база договорлагьы ҳамоуп, группировка ҳшаҵанакуа, ҳаиқәшәарақәа рацәоуп, аус еицаҳуеит, аҽазыҟаҵарааны рхы ҳдырбоит, ҳаиҭанеиааиуеит, дара уахи-ҽынгьы ари ауп, ҳаҷкәынцәагьы ҳамоуп ҳа ҳҟны, адопуск ҳәа змоу, дара рахь рбаза иҭалогьы. Абас ҳаизааигәаны, ҳаибадырны, ҳаилацәажәаны аус еидаҳулоит, еицаҳуеит. Ԥхынгәы 14, 15, 16 рзы Аҟәа ақалақьи араиони рҿы имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа аринахысгьы ирыцҵахоит ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.